Witamy wszystkich serdecznie. Wujek Rybol i pan Zdzichu Jurek. Zanim zaczniemy, może sobie weźmiemy sobie łyczka herbatki. Zdrówko dla wszystkich. Dzisiejszy temat, który chciałem poruszyć, to jest sumik karłowaty. O jakże niechciana ryba, jak my teraz nie lubimy tej ryby. Sumik karłowaty niszczy wszystko. Trzeba go unicestwić, coś z nim zrobić. Ale przypomnę wam teraz, dlaczego ten sumik znalazł się w naszych polskich wodach. Jeszcze dodatkowe światło sobie zrobię, żebyście bardziej widzieli. Dlaczego ten sumik znalazł się w naszych wodach i jak nasz kolega wędkarz przywiózł go tutaj do Polski. Zajmiemy się tylko Polską, bo introdukowanie sumika karłowatego, sumik karłowaty, sumik amerykański. Krótko powiem wam, skąd on pochodzi. Tutaj u góry oczywiście będziecie mieli zdjęcie. Opowiem wam o jego życiu, jak i co, a później zajmiemy się tematem docelowym. Co z tym sumikiem zrobić? Kochać czy nienawidzić? No wiecie. No ale to będzie później. Dobrze, na samym początku pojedziemy normalnie tak jak to się zaczyna. Sumik karłowaty, sumik amerykański sumik karłowaty. Tak to się nazywa. U góry macie zdjęcia, nazwy. My jako wędkarze możemy, ale nie musimy nazwami łacińskimi operować, choć ma do krewniaka bardzo bliskiego. W każdym bądź razie zajmiemy dzisiaj się sumikiem karłowatym amerykańskim. Jak sama nazwa wskazuje, on pochodzi z Ameryki. On pochodzi z Ameryki Północnej i tam właśnie u tych Amerykanów on osiąga jakieś wędkarsko-atrakcyjne rozmiary, bo jest dosyć mocną rybą wędkarską. 60 cm i 2 kg. Takie rozmiary on osiąga w swoim naturalnym środowisku, którym jest Ameryka Północna. No i teraz wam powiem o tym sumiku i przejdziemy do rzeczy. Nie będę, jak on wygląda, oczywiście widzicie u góry. Od razu powiem wam, że tak. Dojrzewa płciowo w wieku 2-3 lat. Oczywiście u nas, w naszych rejonach, on nie dorasta do takich rozmiarów jak tam, gdzie naturalnie występuje. Tarło ma od maja do czerwca. Są różne szkoły. Mówią, że to samica buduje gniazdo gdzieś w jakiś dołek piaszczysty między roślinkami. W każdym bądź razie inne źródła podają, że samica z samcem budują gniazdo, a skłaniałbym się właśnie do tego, że to samica z samcem budują sobie te gniazdo, ponieważ podczas tarła i nie tylko, to z takich ciekawostek, jakbyście chcieli wiedzieć, w moczu sumików amerykańskich karłowatych znaleziono coś na zasadzie feromonów. Te feromony pokazują, kto jest szefem w stadzie. I te feromony też przywołują samicę. I prawdopodobnie za sprawą działania tych feromonów samica łącznie z samcem buduje to gniazdo. Zbudują sobie to gniazdo, do 5000 ziarn ikry może złożyć, to zależnie też od wielkości ryby. Temperatura 18 do 23 stopni. Gdzieś jakieś płytkie bajorko.
Inkubacja ikry w zależności od temperatury od 5 do 8 dni i tutaj powiem Wam tak, samiec zostaje na gnieździe i pilnuje jaj, czyli ikry i aż do wylęgu, kiedy wylęg sam zacznie żerować. Jeżeli wylęg sam zacznie żerować, w tym czasie samiec opuszcza gniazdo. To jest coś podobnego jak sum europejski. Ogólnie zachowanie sumów jest podobne, tak? Jest podobne. Budują gniazda, samiec pilnuje gniazda, tego się trzymają. Wabi samice, wydzielając ten feromon, dajmy na to, że to jest feromon, i też odstraszacz na przykład dla mniejszych jego braci. To tak Wam pokrótce chciałem powiedzieć, o co tutaj chodzi. Jak zauważycie, 5000 jajek to jak na rybę to nie jest dosyć plemna, bo inne ryby mają po 50 000, po 100 000 ikry, a jednak u tego sumika 5000 ziarn ikry, przyjmując, że samiec będzie siedział na tym gnieździe i ich pilnował, to gwarantuje większą przeżywalność. Tak? Narybek zaczyna żerować, żeruje i zaczyna od planktonu zwierzęcego, idzie coraz wyżej, zjada oczywiście, są kanibalami, jeden drugiego też łupie, coraz większe pokarm, coraz większy i dosłownie zjada wszystko, łącznie może nawet zjadać sobie glony nitkowe i jakieś roślinki, korzenie roślin może podżerać. U nas ogólnie, jeżeli gdzieś jest zarybiony, on nie rośnie do dużych rozmiarów i to nie tylko spowodowane jest tym, że on nie występował tu naturalnie, ale też brakiem pokarmu, tak? To też możecie sobie, on zje Wam wszystko. Mówią, że on wyczyści staw, wyczyści jezioro do zera. To się zgadza, on może tak zrobić, wyjadając ikrę innych ryb. To jest jeden z główniejszych pokarmów. W międzyczasie robale, żaby, kijanki, co się w stawie rusza, czy tam w jeziorze, on to wszystko wytłucze. Nawet akwaryści zauważyli, bo tutaj przeglądałem fora akwarystyczne, że sumiki amerykańskie karłowate potrafią wszamać troszkę większą rybę niż mają otwór gębowy, obdziamdzia, obgryzie ją tam z wszystkich stron i są w stanie ją połknąć. Także takie wprowadzenie, tak? Jak ten sumik wygląda, to widzicie. Dużo ludzi wędkarzy na pewno go zna i dużo ludzi wędkarzy ma mieszane uczucia w stosunku co do tej ryby. My przyjrzymy się z różnych kątów: akwarystyczny, hodowlany, hodowcy ryb i wędkarski, tak? To przyjrzymy się z 3 różnych punktów, a ocenę zostawiam dla Was. Gdzie w Polsce? W jakich zbiornikach ogólnie występuje? No u nas mówi się, jest napisane, że ten sumik karłowaty, jest silnie zeutrofizowane jeziora, zbiorniki, stawki starorzecza, wolno płynące rzeki, gdzie jest dużo mułu, oczywiście, i wszystko co najgorsze, woda najgorsza, on to wszystko wytrzymuje. Słuchajcie, on jest bardziej wytrzymały od karasia. On potrafi przetrzymać suszę, zagrzebując się też gdzieś w jakimś błocie, wystarczy, żeby było trochę wilgoci. Mało tego, wytrzyma pH między 3,5 do 9,5. Tutaj jest mała rozbieżność, ale ja zrobiłem 3,5 do 9 dokładnie, od 3,5 do 9. Takie pH jest w stanie wytrzymać. Nie potrzebuje nic do życia, tylko trochę wody. Wytrzymały jest na warunki środowiska, na spadanie i rośnięcie temperatur, na wysokie temperatury. No po prostu to jest
To jest ryba cyborg i wytrzymuje różnego rodzaju niekorzystne warunki. Dlatego tak łatwo się rozprzestrzenia po całym świecie. Już można powiedzieć, że po całym świecie on się rozprzestrzenia. No i oczywiście dochodzimy do sedna, skąd się wziął, kto przywiózł i po co przywieźli nam tego chwasta. Po co nam przywieźli tego? Teraz chwast, ale kiedyś, otóż powiem wam tak, przywiózł nam go tutaj, do Polski, dokładnie, bo Polska jeszcze pod zaborami, jak była pod zaborami, to przywiózł nam to wędkarz Max von dem Born. Tak się gościu nazywa. I przywiózł sobie z Ameryki Północnej, przywiózł sobie, mówią, że około 50 osobników. Ja tu mam mój kapownik, tak żebym 50 osobników dorosłych przywiózł sobie gościu tutaj i wpuścił je do stawów w Baranówku koło Dębna. Czyli teraz Polska, wcześniej Polska pod zaborami. Po 5 latach miał już 2,5 tysiąca osobników. No i teraz on przywiózł je tutaj nie z myślą taką, żeby zrobić hodowlę w stawach i mieć z tego biznes, bo ryba szybko rośnie, wszystko je i oczywiście, a tutaj nagle i atrakcyjna wędkarze, różne koła wędkarskie, każdy to chciał, tak, i zaczęli tak, koła wędkarskie zaczęli tam od niego to kupować, akwaryści zaczęli to kupować, osoby prywatne gdzieś tam do jakichś celów zaczęli to kupować i nagle krach. Co się okazało? Ryba wędkarsko nieatrakcyjna. Nie dorasta do rozmiarów takich jak w swoim w środowisku naturalnych, czyli nie ma tych 60 cm i 2 kg. Nie, u nas ma 20 cm, 25, chociaż gdzieś tam kilowe jakieś widziałem, wędkarze łowili takie kilowe. Jeżeli ktoś ma styczność bliską z tymi byczkami, poluchami, to może napisać w komentarzach oczywiście jakie wagowo największe złowił. To taki odnośnik. Ja wam mówię tylko jak literatura fachowa podaje. W każdym bądź razie i zaczęliśmy rozprzestrzeniać to na całą Polskę. Kupiło jedno gospodarstwo rybackie, bo myślało, że zrobią kokosy i co się stało? Wpuścili razem jako obsadę mieszaną gdzieś do jakiegoś stawu i okazało się, że ryby ani nie ma biznesu z sumików, ani nie ma biznesu z innej ryby. Sumiki opędzlowały inne ryby i bardzo duże straty przynosiły. Z tego też powodu zaczęto po prostu osuszać stawy, a rybę wyrzucali. Oczywiście, że wyrzucali gdzieś do jakichś rowków, gdzieś do odprowadzalników i tymi małymi ścieżkami ta rybka zaczęła się przedostawać do rzek, z dużych rzek, powchodziła gdzieś w stawy, w jakieś starorzecza, w jakieś dorzecza. W każdym bądź razie nie lubi za bardzo wody słonawej, dlatego bardziej kieruje się na południe Polski. Jest też na Ukrainie, jest na Białorusi, ale my mówimy tutaj akurat o naszej Polsce. I wędkarz sprowadził tą rybę. Gospodarstwa rybackie myślały, że z tego zrobią darmowe mięcho, bo ryba ogólnie trzeba powiedzieć, że jest smaczna. Ryba jest smaczna, fajną zupkę można zrobić, można ją usmażyć. Tam widziałem w internecie. Ja osobiście tej ryby nie jadłem, żeby nie było, że wszystko wiem Ja osobiście tej ryby nie jadłem, ale ludzie po prostu zachwalają, że do jedzenia ta ryba jest elegancka, z tym, że wędkarsko jest po prostu do niczego. Nie możesz połowić innych gatunków ryb,
nawet na ciasto prawdopodobnie te ryby sobie biorą, czy na kukurydzę, czy na cokolwiek, te ryby są w stanie to wszystko zjeść, tak? Dlatego jest rybą niepożądaną. Ale ogólnie rzecz biorąc, to też jest ryba, tak? To też jest ryba, tak jak zachwycamy się linem, o jaki piękny lin, to też jest ryba i tej rybie szacunek powinno się jakiś oddawać. Nie mówię, żeby się nad nią modlić, ale mówię o tym, żeby się nad nią nie pastwić, tak? E, No, także jesteśmy, oj, no i całą Polskę nie, bo na Pomorzu zaczynał się cofać, wyginął, ale bardziej się wszystko na południe się wszystko, e, na południe się wszystko po prostu jakby wycofywała się ta ryba, wiecie, ona tak szła południowy wschód, gdzieś tam właśnie w te rejony już, co tam jest? Nie chcę mówić tego słowa, wy wiecie, nasz wschodni sąsiad, nie chcę tam mówić, bo to nie jest kanał polityczny. No i także w rodzimie występuje w dużych zbiornikach. Zobaczcie, no, on w Kanadzie już jest, w Kanadzie też jest zimno, prawda? Ale on osiąga tam rozmiary dwukilowe i 60 centymetrów i tam widziałem, że taki zaborek jest. Wejdziecie sobie na kanał YouTube'a tego zaborka i ten zaborek, on tam łapie takie właśnie sumy karłowate amerykańskie. U nas niestety, widzicie, to się nie przyjęło. Jest jako chwast. Oczywiście tutaj Wam paragrafy różnego rodzaju się wyświetlą. Ja to wszystko poszukałem, napisałem, gdzie najwięcej występuje, w jakim rejonie. Tutaj wszystko sobie będziecie mogli przeczytać. Najgorsze, wiecie, najgorsze jest to, że zrobiony jest paragraf, no, będziecie go widzieli, ale ja tutaj Wam chcę przytoczyć, ja go trochę Wam tutaj przytoczę teraz do tego materiału. Rozporządzenie ministra i rozwoju wsi zakazuje z tego i tamtego. W 2001 roku stwierdzili, że on jest B. Zakazuje się wpuszczania sumika karłowatego do łowiska, w którym został złowiony, oraz do innych wód, czyli nie możesz z nim nic zrobić. I teraz tak. Co masz z tą rybą zrobić? Co masz z tą rybą zrobić? Ja widziałem w Australii. W Australii na przykład karpie są chwastami. Karp jest w Australii traktowany tak jak u nas ten sum. Ale australijskie państwo zrobiło taki numer, że możesz te ryby zawieźć gdzieś. Tam są jakieś takie instytucje, może ktoś coś więcej na ten temat wie. Są takie instytucje, że odławiają łowi się tego karpia, wrzuca się go do beczki i tego karpia zawozi się gdzieś tam do jakiegoś punktu i się go po prostu oddaje i oni robią to mączkę czy coś z tego robią, tak? Oczywiście no nasz z tymi małymi, bo te karpie są dosyć duże, te byczki mają tam 200 gram i jest problem, tak? On ani się na to nie nadaje, ani na to, ani na tam. No i teraz państwo dało nam wolną rękę, co my mamy z tym zrobić, nie dając jasnego przepisu. Posłuchajcie, no w amatorskim regulaminie połowu nie ma ani wymiaru, ani wymiaru, ani limitu, ani okresu ochronnego, tak? Za to, przez to, że jest inwazyjny, należy zachować szczególną ostrożność przy zarabianiach wód otwartych bądź stawów hodowlanych. Nie wiem, czy ktokolwiek by chciał jeszcze hodować tego sumika w stawach, chyba że ma problemy, że ma stawy z jakimiś robalami, mu się tak wylęgły, że nie może sobie poradzić, no to na jeden rok mógłby sobie wrzucić, żeby tam te larwy żółtobrzeszka na przykład powygryzał przez ten cały rok, no ale później dalej co z nim zrobić? No jedynie na mączkę można by było go przeznaczyć. Żadna firma nie chce przetwarzać po prostu tego takiego materiału, bo on jest po prostu nieopłacalny, tak? On nie ma
nie ma treści, nie ma mięsa, mimo że walory smakowe swoje ma, ale gospodarczo on się po prostu nie nadaje, jest nieopłacalny, tak? No i tutaj, aby od niego było zaniechanie promocji połowów tego gatunków, no i tutaj, żeby zaniechać tam będą wędkarze będą odżegnywali od tego, żeby tej ryby po prostu nie łapać. Nie ma szans, żeby jej nie łapać, jeżeli idziesz na zbiornik i praktycznie ona sama występuje na tym zbiorniku. A co często i gęsto się zdarza, jest jeszcze, że on, mimo tego, że już tam innego gatunku nie ma, robale są wyżarte, on jest kanibalem, no nie da się ukryć, on też łupie się sam nawzajem. W każdym bądź razie zostanie taki sum i z braku innego pożywienia on będzie coraz mniejszy. Czyli ta forma będzie coraz mniejsza. Ja jako takiego zdania powiem Wam, że nie ma. Szacunek do ryby trzeba mieć. Co mówią akwaryści? Tutaj przeczytałem forum akwarystów. Są zagorzali fani, którzy lubią, którzy hodują go w akwarium i im się podoba. Tak? To każdy ma swój. A inni mówią, że po prostu nie może być w akwarium nawet z większymi rybami, bo jest kłopot, po nocy je gania, obgryza im płetwy, mimo tego, że jest najedzony, to on jednak jest rybą drapieżną, on jest wojownikiem i to zacięcie będzie miał. Dla nas wędkarzy na dzień dzisiejszy ta ryba nie jest wartościowa jako trofeum, okaz, może dla koneserów jako byczki w puszce, może by było ok. Dla rybaków też ta ryba nie ma znaczenia gospodarczego, żeby ją hodować. Ale czy trzeba ją tak traktować? A może by trzeba było jakoś wymyśleć coś po prostu dla tej ryby, żeby na przykład ja idąc na ryby nie musiał tej ryby gdzieś tam po krzakach pałować. Może jest napisane, że ta ryba, ja dokładnie Wam to przytoczę, a jeszcze zostawię Wam u góry, żebyście mogli sami poczytać. Sumik karłowaty na stałe zadomowił się w ichthiofaunie Polskiej i Europy. Sami sobie tutaj ten kłopot sprowadziliśmy. Tworzy stabilne, samorozradzające się populacje. Przy aktualnym rozsiedleniu i dużej liczebności wyeliminowanie go z wód krajowych wydaje się niemożliwe. Zanik mody na połowy wędkarskie Nebulosus, czyli tego suma, akty prawne skierowane na ograniczenie jego ekspansji z pewnością powstrzymają tempo jego dyspersji, czyli rozprzestrzeniania się gdzieś tam, jednak nie doprowadzą do eliminacji tego dobrze zaaklimatyzowanego gatunku w naszych wodach polskich. Oczywiście, że nie. Ta ryba jest odporna nawet na takie niskie temperatury, braki tlenu, zanieczyszczenia chemiczne. Zagrzebie się gdzieś w mule i on sobie w tym mule może czekać. Wszystko Wam padnie, wyleci każda ryba. On przyszedł. Takie to jest. Taka ryba cyborg można by było określić. Jaki jest Wasz punkt widzenia? Dla mnie jako rybak i wędkarz i miłośnik ryb, rybolfanatyk, dla mnie to jest ryba. Dla mnie to jest ryba i trzeba z nią z szacunkiem. Problem się pojawia tylko wtedy, kiedy ją złowimy, tak? Wtedy pojawia się problem, bo człowiek nie ma sumienia wywalić tej ryby w krzaki, tak jak jest napisane w regulaminie. Co ja biedny z tą rybą mam począć? Na przykład nie chcę jej zjeść, nie chcę jej wyrzucić w krzaki, a nie mogę wpuścić z powrotem do zbiornika. Zapraszam do dyskusji. Pomyślcie może trochę,
Może macie jakieś rozwiązania, co by było dobre, żeby na przykład, co by zrobić z tą rybą. Ja osobiście nie mam żadnego pomysłu, co zrobić z tą rybą. Tak musi zostać po prostu. Na dzień dzisiejszy zapytowuję się Was, czy macie jakieś pomysły, co zrobić z tymi sumikami. Fakty mówią za siebie. Gospodarczo przetwarzana ryba jako żywność dla ludzi, mało wartościowa, to za małe. Na paszę to by musiały być tony tego sumika. Ten sumik jest lekki, 200 gram, to jest troszeczkę za mało. Konserwy, żeby robić za mało, za dużo mięsa, za duży koszt obróbki, żeby było samo mięso. Wędkarsko nieatrakcyjne, akwaryści tylko zagorzali, lubią tą rybę. Ja nie mam pomysłu. Zapraszam do dyskusji. Piszcie w komentarzach. Jak chcecie więcej o tej, może jak chcemy więcej dyskutować o tej rybie, to napiszcie też w komentarzach. Zrobimy kolejny odcinek dyskusji na temat sumika karłowatego amerykańskiego. A tymczasem pamiętajcie, ryba nie myśli, ale swoje wie i dlatego on, czyli ten sumik, jest taki przebiegły. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, hej, zdrówka życzę i połamania kija na okolicznych drzewach.